Shalom, selamat hari Minggu dihita seluhuna damang dainang hagina pinaribot ruas ni uriah HKBP Batam naro marminggu di bagas coroon doho sudi ruas ni uriah HKBP Batam namal dohoti perminggonon secara live streaming adoras ta mulai perminggota martanyang mahita di bagas sarwat tabi. Amin. Tabuka perminggota, tapuji matuhata marhita na maredehita, sebuke de nomor 125, ayat sada dohot ayat 2, marlas ni roha hitaon. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Marulupulup tu debata ho ali sadok tanoon. Edehon hamu mahamulyo ni goar na marmulia bain hamu puji-pujian na. Dok hamu mamadok debata. Tung nasokal doa kapabahenanmu. Binaini nati di bulun ni gogom ikon marsobat ho akka musum. Haleluya. Martangiang magita. Ali Tuhan Yesus Kristus, oro panodang nasitong, na manodangi ganuk jolma na di portibion. Sodakon mabuhim tuhami, jala perbedai ma rohanami. Asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani. Sai rajai mahami, asa unang manibil hami siya dalan nasitongi. Ali Tuhan Jehovah, patok tong marohanami marhapor siyaw tuho. Marhite-hite to di perbadia. Amin. Maredehita. Pita
tangion hamuma patik ni debata na nenek di minggu tasadari lima patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon iko pasangapomu do natorasmu asa mertua ko jaleliling mangulu di tano na nileko ni Jehovah di Batam diho. Dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon horong rohatta di ibana asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akarajatta ro dia kana tua-tua dan jadi parot tarimas nasida iko patudo hita jala ikon horong rohatta tu nasida si oloado nasida jala si subuto do rohana disido sahakna atong rak mangidogogo mahita tu debata ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na obat tu pati mi amin mare de mahita. Tabau du jala tapasir bi marwata asa tatopoti dosa tanah godangi itu ada upan di debata martangiang mahita ali Tuhan debata nama dia jalan nabonar parasi jala pertolut miroha jalan basar doko saimar pangulahi maroham midahami dibaheni saya sama sudi dosa nami dang adong naho pangasahon hami dukon ni asin ni roham hati goran na pinatupan ni anakmu do naho pangasahon hami tujolom dibaheni pasonang jala apuli marohanami akan ni hokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Roma hamutuahu asa mangoli todimuna nina Tuhan Jehovah. Tungsura raradu samuna songon abit bunga dadap. Betardo bahinokku songon itak. Nang pirara songon abit hasuba gabe songon hapas do muse. Hasangapun madi debata na digijang. Amin. Marede hita siya buka de 310 esada nungasay dosam. Dulu
tabegima turpo kepistel di minggu tasadarion ima natar surat di buku raja-raja na perjulu bidu 10 pitu ayat 10 pitu sahat roh di ayat 24 sada raja-raja bidu 10 pitu mamuka sian ayat 10 pitu sahat roh di ayat 24 tajahama marsikat sorin songonon ma natar surat disi jadi dung salpu akka jami taodeng marsahit ma anak ni parupuan seorang nai pola pasang situ tu sahit na laos tos hosana dungi na sila mamadok na sida buat son anak mi dungi di buat sila ma anak nai sian apuan na laos dibuan ibana tugijang tubilut na ninganan nai jala dia pehon ibana tu podoman na ayat 20 dungi jojo masih ibana tu Jehovah ninnama o ali Jehovah di batakku tung dohot ma parupuan na baluon sorakaki marhinamago bahenonmu laho mamunu anakna ayat 20 sada dungi di pabustang maibana toluhali dijang ni danaki huhut majojo tu Jehovah ninnama ali Jehovah di batakku wa paulak mahosani danakon tu bagasan imana dungi dibuat sielia madak danaki jala dibuan sian bilut pergintang tutoru jala dilehon ibana tu ina hugut didok sielia idama na mangulu do anak mon songonima sahatna martua do natu mangihon atane di bata jala nau peopsa amin maredeta
tahatidak ko mahaporsyaw tay, songon na hinatidak ko dinungata sa haporsyaw di sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugo na suhatudusan na tumupalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahuba na sasadai, iman na tunubuhon ni Maria, nagabe-gabean siya di perbadia adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumao na birnit di panguhuman ni selatus. Namanya terpajal do ibana di kau pinarsilak. Na tuat tu bana toru dung ditanom. Na mulak mengulu dia di patuluhon. Nama naik tu surgo lauhun rutu siamu ni debatan Jahoba. Amanai pergugu na soha turusani. Disima ibana pay mamulak sogut tu tanoon. Manghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi perbadia. Jaladong sadahuria na badia. Uriha to panala Kristen akan abadia, dohot dihasisahani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu sugut daging halak nang mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabigima puji-pujian sian kur ama sahata.
Tatangihon ma titing ni Huriata di bagasan Minggu Tasadarion Minggu tanggal 8 Mei 2022. Sude parhalado HKBP Batam pasahaton mauliate tuhamu aka amanami inanami dohot haha anggi pinaribot naro merminggu di bagasan Sadarion. Lumobima tuhamu dongan saha porseaon naod dope parjolo sahali ro merminggu tuhuriaon. Na parjolo goarni mingguta Sadarion ima jubilate lapatanna marolop-olop tubet debata sadok ale tanoon tarsurat di pesalmen ono pluonom ayat sada. Topik minggu huasoni debata na panguluhon. Na paduahon partangyangan wek di bagasan mingguon. Hari Rabu tanggal 10 sada Mei 2022 partangyangan di wek Baloi Kolam Sada nama jabui keluarga Amang J Luban Batu Borusi Haloho alamat Baloi Kolam. Baloi Kolam 2 nama jabui keluarga Amang J Nainggolan Inang Boru Panjaitan alamat Baloi Kolam. Di Bengkong sekitar nama jabui keluarga Amang Apurba Inang Boru Sibarani alamat Gang Batu Sabah Blok Onom nomor 10 Bengkong Wahyu. Di hari Kamis tanggal 12 Mei 2022 di Wik Bengkong Indah nama jabui keluarga Niamang A Hasibuan Inang Boru Nababan alamat Bengkong Indah Blok H nomor 3. Di Wik Muara Takus, nama jabui keluarga Amang S Napitupulu, Inang Boru Panjaitan, alamat Muara Takus. Di hari Jumat, tanggal 10 Mei 2022, di Wik Baloi Kolam Sektor Tolu, di Bagasni Amang S Padang Boru Situmeang, alamat Baloi Kolam RT 10 RW 16. Perserahan Muka Kuning di Bagasni Amang Situa S Hasibuan Inang Boru Tabunan alamat Tembesi Raya Blok B nomor 12 Batu Aji. Panas di Bagasni Amang keluarga O Sidabutar Inang Boru Situmorang alamat Bandar Sri Mas Blok P nomor 16. Kapung Nanas nama jabui Amang Situa V Napitupulu Inang Boru Samosir maringanan di pos Sikola Minggu Kapung Nanas. Napatuluhon donor darah menguduti titing nihuriata na minggu nasalpu di mingguta Sadarion sesi kesehatan nihuriata patupahon kegiatan donor darah dimulai pukul 8.30 sahatu pukul 11 WIB. Maringanan di ruang persermonan na di samping ni kantor ni Huriata. Pinangido tuhita saluhuna tuakan narade pendonor lau mengurupi akadongata na membutuhkan. Napaupaton pakobasion ni pendeta resort. Minggu Sadarion di ibadah minggu pukul 10 WIB. Amang pendeta resort menguluhon minggu di pos permingguan Kapling Taman Baloi Punggur. Napalimahon makatidakon hapor seaon. Minggu Sadarion ma pembelajaran na terakhir tu perguru Malua. Malua Manasida di tanggal 26 Mei 2022. Adorang so Malua Nasida adong ma aka jadwal kegiatan sihitunon Nasida ima. Naparjolo minggu tanggal 8 Mei 2022 pembelajaran terakhir pukul 10 WIB. Napaduahon minggu tanggal 15 Mei 2022 ujian tulisan pukul 10 WIB. Dohot pembagian amplop ucapan syukur. Napatuluhon Rabu tanggal 10 Mei 2022 ujian lisan dan wawancara didampingi orang tua pukul 10 WIB dan pengembalian amplop ucapan syukur. Napaupaton Jumat tanggal 20 Mei 2022
ibadah bersama pelajar sidi dan orang tua, masuk pukul 10 pitu WIB di gereja. Pengambilan ayat sidi dan pengumuman hasil ujian. Napa limahon Senin tanggal 23 Mei 2022, gladi resik masuk pukul 10 pitu WIB. Napa onopon kegiatan seksi remaja. Hobar tu program kerja seksi remaja di tanggal 10 Mei 2022, patu pahon kegiatan ima tes minat dan bakat maringanan di SD Valentin masuk pukul 7.30 sahatu pukul 12 WIB. Diharapkan semua remaja dapat hadir mengikuti acara tersebut. Napa pituhon Konven Distrik. Marsogo di hari Senin tanggal sia Mei 2022, Konven Distrik 20 Kepri, maringanan di HKBP Bethesda, Resort Batu Haji Lama, masuk pukul 10 WIB. Napawaluhon ruas natabba. Naparjolo mulai minggu sadarion, gabe ruas ni huriat tahun ma, keluarga ni amang Chandra Forterasi Litonga, Inang Silvia Dwi Putri, Dohot Sahalak Iana Konnasida, Regina Laura Silitonga. Alamat Bengkong Indah Atas, Blok E nomor pitu, Wik Bengkong Indah, Sian Naposoni Huriata. Napaduahon mulai minggu tasadarion, gabe ruas ni huriat tonma, keluarga amang Baktiar Tobisima Sitorus, Inang Heni Sagita Sitepu, Rabdohot Yana Konnasida Dua Halak, Daniel Hartman Sitorus, Dohot Anggi Maharani Sitorus. Alamat Jalan Kelapa Hijau nomor 20 Sukajadi Batam Center, Wik Batam Center, Pida Sian HKBP Ulubius Resort Porsea, Distrik Opat Toba. Napasiahon rapot panitia jubileum. Ano Budari merapot do panitia jubileum 50 tahun HKBP Batam. Masuk pukul 10 siawib, maringanan di Gedung Serbaguna lantai sada. Pinangido ma tusude panitia asa hadir ma dirapoti. Napa 10-hon nama dohoti PA Boy Mataida di layar proyektor. Nas pas 10 sadahon pilihan bulanan sosok-sosok tuhita asa taingot mamanginang pasahaton pilihanan bulanat tabe. Pas 12-hon gerakan 1000, 10 tolu sumbangan bunga altar. Na pasahaton sumbangan bunga altar di minggu tasadarion ima Hilari Sekaming Room Opusunggu Sianwik Batam Center. Saplopat tabuan ma di bagasa tangyang ta amanginang mangido hama malum ni dongatan namar sahi na parjolo na poso Alfredo Stefanus Panjaitan Sianwik Batam Center. Na paduahon inang Nyonya Sirait Boru Dolok Saribu Sianwik Baloi Kolam Sektor Sada. Napatoluhon Nyonya Silitonga Boru Simajutak Sianwik Bengkong Sekitar. Napaopaton inang Nyonya Sintua Ade Lubis Boru Siagian Sianwik Muara Takus. Napalimahon amang De Hutagalung Sianwik Tiban. Napaonopon amang Isak Sianturi Sianwik Baloi Kolam Sektor Tolu. Napapituhon amang El Tamba Sianwik Baloi Center. Napawaluhon Rafli Sihotang Sianwik Baloi Kolam Sektor Tolu. Napasiahon Naposo Dodi Siregar Sianwik Blok Onom. Selamat ulang tahun. Pangula Nagoktiki Dohot Sude Parhalado Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tusude ruas nihuriata nambar ulang tahun Mamuka sia tanggal walu sahatu tanggal 14 Mei 2022 dilehot Tuhan ma gajang niumur songoninang hahipason. Titing parhepengon. Saldo ni huriata di bagasa sadarion berjumlah 836.400
836 juta 722.810 rupiah. Pembangunan 72 juta 824.110 rupiah. Pusat 35 juta 710.250 rupiah. Pungu Masude 145 juta 320.022 rupiah. Songoni ma titing ni huriata mauliate. Tepuji matuhata, marhita na maredehita sa bukid de 707 ayat sadadot udukna, uhukma tapasahat pilihan na muli tutuhata, kantong sadaa dohot kantong sadabi. Tuhan itu Ganu
kami ini debatana sumurung sian salut roha. Imana mangaramoti hati-hati dok pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Mau lihat tema dihamu amang inang nang rodi sudah kana poso bulung pe na toktong masihol madohoti parminggota di gerejaon songoninang dia manami nanami nasian bagas manang sian inganan par gereja pe manang na di pardalana pe na toktong tumangihon hatani debata nuaing pe tajahama hatani tuhata imasian ulaw ni apostel bidusia mamukamesian ayat 36 rodi ayat 40 tapai huti hukma songonom ma didok disi di pangulu si Tabita dungi adong ma di Jope parupuan sada na Porsea na margoar Tabita astuanna hije manang Dorkas na sumurung mangulahon na dinggan dohot mabahen asini roha tongon ma di aka ari marsahai ibana laos mate jadi diburi ma ibana di pihak koma tubilut pargijang alai jono do huta lidda tu huta Jope jadi tarbege ma tu akadongan ni si Petrus disi gabi disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi asa humatop ibana ro tu mopot nasida jadi hehe ma si Petrus madongani nasida asa dung sahat ditogihon ma ibana tu biluk pargijang jadi Roma mandapoton ibana saluhut boru-boru nama balu ka natangis dipatuduhon tu ibana ulos dot abit aka napinauli ni si Tabita adorang rap dope dohot nasida alai di palaho si Petrus manasida saluhutna dungi marsinggang maibana martangiang didopako mabakei didokma o Tabita hehe maho jadi dipabidok mamatana dungi dina niidana si Petrusi hudul ma ibana jadi disurduk kematanganna pahehehon ibana dungi dijoma aka nabadiai rodi aka buru-buru nama balu dipajongjong maibana mangulu dijolo nasida dungi sarmai diboto saluhut pangisi ni huta Jope jadi torop do gabi Porsea di Tuhani alai nania do leleng na ibana mian di huta Jope seorang disada halak na margoar Simon si Pauli hulik kuling ido sahat ni turpuki hurian itu hatana hina holongan saluhu nadohita makaposi huwaso ni debata di tonga-tonga ni parngulut tahun semua kita mengaku meyakini akan kuasa Allah yang senantiasa beserta kita di dalam kehidupan ini. Porsiado hamu di siamang inang. Porsiado hita na huwaso ni di bata namian di tonga-tonga ni parngulut tay pasti tadok do porsiate. Dangadong hita na ganggu di si. Tidak ada seorang pun yang ragu bahwa di dalam kehidupan ini kita meyakini sudena adong di ngolutta, sudena adong di dirita. Semua itu tidak terlepas dari kemahakuasaan Allah. Huwaso ni debata
di tonga-tonga ni parnguluta. Daku boto adung siya tonga-tonga tanatuari manang di arena salpu nang bui mamastihon na mangulu hita sa darion. Adong go yakin dang adong au sadiri pe dang bui hu pastihon hudok natuari anggo mersugut mangulu daw dang adongi ay molo tabereng akana masa sinoaingon tung matsegudang dui na mabenhita tarsongkot alani dohonot tama mau liate ma diho Tuhan basa doho mau liate ma diho Tuhan ay hola bui pe berupani mamereng disihehe siap pudo matai ngahuaso ni dibata natahilala disi lemma muse molo merjulak-julak molo say gudang ro pasu-pasu di tonga-tonga ni nguluta alani sotung taripu do di tonga-tonga ni parnguluton mangalapati taringo tuhaso ni debata molo disi songgop si taononi migor hatop lao disi matadok huaso ni debata do na adong disi sotung talapati holan sebatas na songoni sotung tadok do laho mangalapati huaso ni debata na masa di tonga-tonga ni parnguluta tung sopola pehita paradeho si panganon ale nunga pitor hatop rade sudi si panganon dakolan si panganon ale nunga gabi si panganon na tabu nanuaing adong di jolot tamanang dero patta sotung taripo hola songoni huaso muzizat penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kita sutung taripu do huaso ni dibata masa taat tusi hola disihi ta martangiang tapangidu tutuhani dang pola 5 minut nunga pitor radi sutung disiru pani ay bui do hita martangiang nuaing tapangidu tutuhani ale huaso doho padongan ni dibata na masa di tonga-tonga ni nguluta dang apalah hita na mancalusay taduk manuaing nang hita pe huaso ni dibata parbui ni tangiang niya kana tuat-tuat tado na tajalo asa bui hita taruli di pasu-pasu ni dibata nuaing ido kan ido unang pitor hatop taripu holan sonari ima pitor jari pitor masa o disima adong huaso ni dibata sotung do talapati rupani laho mga tusi huaso ni dibata dang pola hita loja di tonga-tonga niya kaperkerejuan manang di tonga-tonga niya kaulauta alay di sita pangido tutuhani pitor mamora hita ay sudedo hita rikok mamora sudedo hita rikok marhepeng alay sotung taripu huaso ni dibata dang pola hita mangula dang pola hita marsikola, dang pola hita karejo, nung pitor radesu de, hepeng, ay hita piko jujur di tonga-tonga ni parngulunon. Iko jujur do hita, husukum mahita. Ay molo songoni di paradi di bata tu hita, tolap tado. Akay na majo tolap muna do kayang. Dang pola karejo hita, saya ganu para saya turus ro hepengi tolap tado. Buhaka may tolap tado. Ikon adil do hita dang pola luja hita rohe pengi tolap tado mancaloi adong madok toy mak ni suka-suka mang padita suku-suku muse molo ta suka-suka tu dia tabay ni molo songoni pitor godang di pasaha tu hita tu dia benotay nunga boy ta pastihon molo nunga di pasak di batas sude di tonga-tonga ni parnguluta sopola di tonga-tonga ni parhangalutok kita laho madiori doh laho madzakoni nunga bui ta pastihon lam jonok kita tutuhani bui do basotung-sotung dodang songoni beda lam tabu ngulutai di bahet tuhani lam sonang tahilala justru dang lampa jonok kon pasol hotok kita tutuhani so tung songoni do
Itu kan. Topu. Rok songoni terus. Dang mampu hita di si. Iko jujur do hita. Molo topu hita mamora. Tabereng halak topu mamora hape dang arung kerejo na kasuku-suku doro hatta. Bahasa bui songonia te. Adong sahalak rupani tabereng pitor topu muba. Kasuku-suku doro hatta adon yang namasa. Karena itu, inilah proses kehidupan itu. Supaya tidak ada dari antara kita yang mendele, agar tidak ada seorang pun dari antara kita yang berputus asa. Keterbatasan, kekurangan, atau kondisi apapun yang kita alami di dalam kehidupan ini belum akhir daripada segala-galanya. Belum. Sebab kita percaya akan kuasa Tuhan yang sanggup mengubah. Amin. Amin. Porseado hita di huaso ni debata yang sanggup mengubah segala-galanya. Alanido molotungpe juppa si taonon nang arsa ni roha. Alay buhi tadi bagasan bengek ni roha. Buhi tadi bagasan kesabaran di tonga-tonga ni krisis na taadupi. Huwaso ni dibatado nang i. Huwaso ni dibatado nang i ro di tonga-tonga ni parangulot tay. Tabering majokofiton amang inang ngaboha. Namagobe danggope. Tang magodope. Alay wasa buhi hita manahan sa rudi sadarion. Gudang na asing di San Rupani dang pola songon hitaw be. Alay wasa buhi hita manahan sa rudi sadarion. Nang pesipata songon na hutuk-hutuk pardalan ni ekonomi tay. Alay buhi hita manahan sa rudi tikyon. Alanya hadui. Semua itu adalah karena kuasa Tuhan di dalam kehidupan ini. Alanido molo lam marsigatung hita tutuhani lam disima tahilala huasoni debata. Semakin kita tetap percaya teguh memegang iman keyakinan kita akan Kristus, maka disitulah kita semakin dikuatkan. Songone deni ama sahata enfem nakingani. Di tonga-tonga ni parukilon, di tonga-tonga ni rasa ni roha, alay di doko, husobaho Tuhan. Buhado tarpatu pahita do penasongoni di tonga-tonga ni parngulonon, nangpe tahilalaman nang tarupi godang ni kanabora di tonga-tonga ni parngulonon, boy do pahita romano batuhuani, manang nong sabalik na do. Dang tolap tabi ay nung ngagaliaw Tuhan sa ayo may Tuhan dang tolap pubi asay bi Tuhan tumagom mabuat tao ate nang sunguni nama gabi tu padilian jabbar na porsiyay. So tung duga besongoni. Iko mergugu do hita. Ay molo dileho petu hita gugu. Molo dileho petu hita kesabaran manang habengeton. Ternyata itu adalah pertolongan Tuhan juga. Tarsongon ubati doi. Ay dong manin na sa halak kaya marsahit. Dan pola posinya sahit na
Ale mambahini mana pola sampai mangotahi. Nunga didok dongana lau maju tu sana dong tulisan pengubati ini nak. Lau di mana tu sih? Ida foto do pengubati. Dung jupang do pengubati imadah dang pola para sahih mon nina. Malum doi alai adong do son ubat na mujarab. Na jago maju tuhor nina. Dituhor. Dung seminggu naik kontrol memana musa itu dokteri. Ngaboha ngamelum mina dahung ba dokter lam hatsi donina bahasa bui songoni ngebui diprediksi dokteri pasti malum ternyata dituhor do obati alai dang dipangan deido lau di mana tu dokter sudah hepengna dituhor do ubat alai dang dipangan. Lau di mana tu dokter marubak do ibana alai dang didohoti sudah akan anjuran di dokteri ujungna gabelam posa. Da soni do hita di tonga-tonga di perngulu non. Setado rupani porsea do au di huaso ni Tuhani, porsea do au di hata ni Tuhani, porsea do au di sesude ngulukon di Tuhani. Nita songoni ale itap di sido. Dang tau duti muse, dang tadapot terus, dang tau lahon hatanai. Ujungna bagai bisongoni maturus mardus dusma parnguluni sah mana kidina tu bagasan padeliani. Ai kosongoni hidu. Ai dang adong ngulu ni halak na porsea na so mangarupi hamaul tau. Ai kosudedu mangarupi jala asa diboto sasa halak na tugu haporsiaonna na hot ibana di haporsiaonna iko na dupan na duha molo toho ya kainang toho ido kan iko na tarupi duha molo nia sa taboto na margugu hita kan ido iko tarupi do arsa ni rohaya saulu ita margugu kan ido iko tarupi do duka cita ya sa taboto na margugu hita kan ido isi mamangulu haporsiaw ni noeng suku-sukun isi halak na ulu berduka cita isi ma danga dong sasudena do ikon majalo di bagasatang yang ta Tuhan asima roham pasonang maparnguluku day do tanasa pangido HP di do nakin ikon marhite siya api torboha harwa kamang, api torbohado harwa kainang, nang dongan akana poso bulung, molo tarok di tonga-tonga ni parngulota, walaupun kehidupanku di dalam perjalanan kehidupan yang sulit, walaupun di dalam kehidupan yang penuh dengan tantangan, ataupun bahkan di dalam kehidupan yang menghadapi berbagai persoalan, tetapi semua itu kuhadapi bersama dengan Tuhan, sebab dialah sumber kekuatan dan sebab dialah sumber keselamatanku. Ay torbuharo molo tado songoni. Ay daido. Ikon bicas do haporasyautay. Ikon dirga do. Bila penting ikosongona tarsonggo do. Asa pitor taboto mengulu do HP porsiaw kiba. Ikosongoni do namasa. Asa dia do dalan na tahilala huaso ni dibata patuguhon haporsiaw tay. Ima marhiti-hiti hatani Tuhani. Ay mulu parngulu taud do kamang do akainang. Dang pola masih pajojo rakita. Dia keungu-ungu tay. Dang pola masih pajojorak kita. Dia kaparu kilot tay. Sudi jol madang adong nalias siani. Dang adong nalias siani. Ale taparhatu tu ma. Holan alani hatani Tuhan itu. Nasay manukul-nukuli nguluku. Nasay manukul-nukuli haporsyaku. Asa buyaw manahan sa rodi tikyon.
Idu na taida di tonga-tonga ni turpu jamita di bagasan minggu sadarion di dok nakin na diebati ada orang soturpukon di patorang do na diebati sahalak apostel ima si Petrus sadahuta lidda guarna merhui bana tusi merbarita nauli asalam torop halak na porsea disimay bana patu pa aka ulaun pakubasyon patuguhon rohani ganup jolma alainin na adong marisi jupang sa sahalak na marguar si Eneas molo tajaha di ayat sebelum na dipato orang di si pola do nunga 8 tahun hurang lobi ibana pihak alaniaha alani rengi ni parsahiton narutu ibana. Jadi molo dong hita di sona marsahit sebulan dope 2 bulan dope unang pitor mandeli hita dang naman do asa marlas ni roha hita betu ini ma Tuhan marsahit dope awe no mudang na sone neng dohonon na dang alai didok nakid di son 8 tahun di mana marsahit alai dia pakuling si Petrus di mana didok Eneas di pamalum Yesus Kristus doho hehe maho duduk ma podo mami om mana taida na perjulu ahana masa duduk si Petrus songoni huwaso ni debata na dihaposi na dihaporseai na marsaiti jala diulahon ibana hatani tuhani ujungna malum ibana asadang pola maul HP bui patu paun ni dibata sudi na masa di tonga-tonga ni parngulut tahun tidak susah begitu pun saat itu juga ketika kita mendengarkan semua itu bisa dan dimungkinkan oleh Tuhan. Alai didok sahak mamuse ibana di, na pabuahon na di pangulu di pahicat apostel Petrus sahalak parupuan nong mate di huta Joppe di Joppe adong di si sahalak parupuan didok warasi Tabita molo di hata Aram alai molo di hata Gorik didok may Dorkas manang hije astuanna lapatanna rusa betina cantik belia nunga baga guarna baga muse pambahenanna alai naneng dohonon na dison dada persoalan uli di bagasan rupa alai haulion di bagasan hapor siaun nado haulion di bagasan pambahenan nado haulion di bagasan asini rohana do tarpatu paibana do saluhu nai do dinggan ido sahalak na marguar sita bitai dengan situ tu parangena dada holan uli di rupa saulak nari adong do songoni padohan si bigo abbaroba botar hulik-huling na ado mo sa uduk na tahe tabotor pe si bigo abbaroba botar hulik-huling na nauli do naroa molo uli pambahenan na Omma kecantikan hati itu
Apa yang diperbuat oleh Tabita? Oh, ternyata pekerjaannya adalah songan namar hasuksak do, manonun ulos do. Jala tu dia do di parleon di bana, di pasar do itu akan nama balu, di pasar do itu nasida. Tung dengan jala tu redang adong hasurahan di tonga-tonga ni parngulun nai, luar biasa do. Alai suku-sukun, bodoh halak nasongoni mengerupi hasusan ng hamaulon, bui. Bodoh halak nasongoni na tugu haporosyaon na mengerupi parukilon, bui. Dan adong legalitas di tonga-tonga ni parngulunon, molunungan nasongoni patupa, gabi terpasiding sudiaka hamalonita. Marsahit ibana pola sahatuna mate. Anggo di rohan dongan nei didot nakin mangulu manyanon ay dinggad do pambahenan na. Ido asa di boto nasida adong di sanin nakin di hutan na perjolo imadilida di sido si Petrus nunga di bege nasida barita na masa. Na pinatupan ni si Petrus dada alani hadirion na alay na mga saon huwason marhite-hite hatani di batado didok marborha mahotusi disuruh pola dua halak mandapoton majowi bana asa di halaputi ro mandapoton tuinganani masih hol nasida asa mangulu museon jala dong dibigi si Petrus si ditangi honto rodo ibana didapot todo dibereng ma Roma kaparupuani nga dibuah biak kapahian ulo sakana bagaki pabuahon mabuktina naburjo doonin huhu tumatangis nasida bako na dui tangis sita molo marsirang doho na hinahulungan ni roha mula dong halak na marsirang do na hinahulungan ni rohana dang tangis ibana nga suku-sukur roha di siyate akina ngati unang pola jolo ala ni hamatean molo marsirang pola ibadot apala solhot tu iba dang tangis aso nga suku-sukur roha ba ay nabuhado naingin na apalagi molo ala ni hamatean dang tangis nga suku-sukur roha di si na tapi tadok ala ni gugu ni haporsyaon na dinit tasongoni alay siya dong dohala na suku-suku disi alay ditangya kon si Petrus malum jala hati hai didok nakin disima gabe lam torop halak na porsea marnidai torop halak na porsea di Palawi bana do sahalak ni bana do manang yakon naneng dohonon na disi dang nabawon subuh rak martangiang alay nung nga dihaposi si Petrus kuwaso ni di bata naikom masa bahwa persoalan menyatakan kuasa Tuhan bukan hanya untuk dipamer-pamerkan, tidak. Ketika seseorang bisa mendoakan akan yang lain lalu sembuh bukan untuk dipamer-pamerkan, tetapi bagaimana menuntun orang untuk semakin percaya kepada Tuhan. Kita mengatakan bahwa di sana ada pemberita Injil yang hebat. Kita angkat jempol kepadanya, tetapi bukan untuk dipamer-pamerkan. Bukan untuk pribadi manusia itu yang dipermuliakan. Tetapi untuk menuntun orang semakin percaya kepada Tuhan. Deido, ay gudang do halak noeng na marsigulut adong disanin na doa kesembuhan lao col mamarsia dutusi. Ala dibereng malum, martangiang malum. Tiba muse di san, adong muse di si doa kesembuhan lau jol matusi martang yang nina malum. Ay bahasa di masa ni kopi to dang tarida nasida. Turbunya ditangya kotor lau kopi ton. Bahasa dang tarida. Justru si noengom manyan rekok nasida tarida. Api dang tarida.
asa naning dohono na disiak kay nang do akamang ikon hapor siyaw taydo dangalani halak hapor siyaw mido panguluhon ho ni namarhiti-hiti hata ni Tuhan ni alani oma nanaing pasahaton na tuhita mang do inang ditonga-tonga ni mingguta jubilate sa darion marolop-olop tu debata mahita ay debatado na tukpa-tupaho sa luhu nai ditonga-tonga ni parngulut tay huwaso ni debata ima nagabidasor ni olop-olop ta ditonga-tonga ni parngulut ta dada ala ni hazagot tadaong dada ala ni diri tadaong alay ala huwaso ni debatado namian ditonga-tonga ni parngulut tay buhado tutu asabui toktong tahanguluhon ditonga-tonga ni parngulut ta tetap bersandar dan bergantung kepada Tuhan yang adalah sumber keselamatan dan kekuatan di dalam kehidupan ini. Mangasahon huasone di bata mahita. Asa matong dohonoku, beta tungadong dihamu amanami nanami, na mabigi jami taon, na dibagasan parukilon, na dibagasan narasa ni roha, na di bagasan parsahiton dohonok kumatuhamu di bagasan tikyon unang mabiaram molutung pedang harujupang dope pos maruhamu hola dilehod di batapi gugu tuhamu bengek rohamu toktong mangalupi tangan martangi yang hamu tutuhani disido masa huasoni debata iko saha do ita tu parngulun si songuni iko taingo ma di tonga-tonga ni parngulutan saluhu na neko salpu do neko tadi konot do alani suku-suku nuaing ahado tadi konota ahado tadi konota molo tadi konota manang tinggal honota sudi nadong di Portibion. Aduh. Amulu tadi kon rupani bagas jabu mau liate. Alay ahadope adong dope no mulis yani gudang. Alay sada tiruan na dinggad do. Mulubu ita tadi ko dope kana dinggan. Alani parbuini hapor siyaota tu Tuhani. Molo dison nakin pola tu matangis halak ala ni burjuni sitabitai. Boha asugari mate. Asugari mate. Ay memang hita na jujutan mabir manaringotin na mateon. Itu kan. Juju dita mabir. Aw pehado so ni husukun. Tudongan, bado molotor mate au niku so ni tudongan ay honian unang seha mate jo tinaringotan ninga at sugari berdiskusi amado ina di jabu ninna ay bado molotor mate au ay paso macaritami nasingi mata hata ay pasti tordohonon na do songoni HP sudi do jol meko saha tu si sudi do jol meko saha tu si mabir do hita HP sa sitong nadang hamatian si habiaran manaringoti na mangulu di beko mabiar ala ditagan mangulu itu kudang niulahut dosa ay molo nunga mati ngasal pu bisudi ay molo tinaringotan ngulu ay madah tunggudang do HP na humurang dia uni ngomma itu nuaing suku-suku dihita molo tepu manang sa di hari tikina mate hita buha tangis do pihala mamering buha do tangis do pihala moloro mamering nyandang tabering bi dang taboto bi nabuhay ale menurut feeling ta perasaat ta tangis do molo tangis oke piga hala mana tangis piga hala mana tangis so tungdo adong songon na binoton dang tangis be igeri adalah serhana dang nalaho marsakap tuna asing dang
Ale duduk ibana imada ngatung marsikor hami di bahenon nahat sitan. Duduk sadaina rupani anggau ngagirau mabaluin na nang pimangulu du piamatay alabuha. Ale saya turus yoga piamatay natay. Dang diperhatikan. Anggau ngagirau tilahaon nina sada natoras rupani alabuha. Alayanakon na jukat litun dang diuduhi na pinadok ni natorasna bohado nuaing tutu alani do marhiti-hiti dihita sadarion ternyata kualitas hidup tidak ditentukan banyaknya atau panjangnya umur, tapi kualitas hidup ditentukan ketika hidup kita menjadi kabar baik bagi orang lain. Ketika hidup kita menjadi kabar baik bagi orang lain, aitu ahama gajang umur. Ale mamben halak hol sowat terus. Tu ame. Dang nama doa sa pesimis daw. Tua magajang umur, ale sehola nama juga ti rohani halak terus, tangarung lapatan nih. Ternyata kualitas hidup itu bukan persoalan banyaknya usia, tapi kualitas hidup itu adalah persoalan ketika hidup ini menjadi kabar baik kepada orang lain. Seperti Tabita tadi, hidupnya menjadi kabar baik bagi orang lain. Jalan naparpudi tadok rupani songonon. Do masyan hita pemahaman nama dok ay molo na hato patok mate akan naburju may doma ala tabereng songo si Tabita naburju di bana hato mate. Apakah kematian itu terjadi hanya kepada orang yang baik? Tidak. Debatado napuna ngului sudi debatado. Sotung tadok resep asa gajang umur taulah humana jahati. Sotung tadok songoni. Ay gudang doolo di sipata songoni kan. Ay to mak. Ay kena burju amang tay hatok na yate imada na burju ni nina. Atong songoni bata pajuk kak mabah asaliling hitamate. Dangin nang dohonon na di sodao. Jadilah seperti yang dikatakan Paulus dalam Roma 14. Tadok manuaing inang. Sebab jika aku hidup untuk Tuhan. Dan jikalau aku mati untuk Tuhan. Baik hidup ataupun mati, kita adalah milik Tuhan. Amin. Amin. Di pasu-pasu Tuhan ini mahita saluhuna tapa pos maruhak tatu ibana natuk mandungani jalan mangaramuti hita martangi yang mahita ali Tuhan jahuba di bata amanami mau liate madiho Tuhan hodo silehon hanguluan huasom nasun gugui mengurupi kami di nasa perdalanan ningulun. Nunga taruli kami di hatam na badiai di tonga-tonga ni parminggon nami sadarion. Asa unang ganggu kami di huasom. Natuk panguluhon. Asa disimanang hamili Tuhan managam toktong. Molo tungpe rongom ragam ni akahamawlon di tonga-tonga ning ulo namion alay porsea hami di huasom natuk panguluhon hami panguluhon ha porseon panguluhon roha panguluhon parsihohoton nami diho asa disima pangulun nami aidang bui nanggusada pesya tonga-tonga nami tuk mga bati
jala manudati hamateani. Dangadong natuk mangabati molo sosonro si taononi. Neko masa dui. Alai idaw nami mamarhiti-hiti haporsyaw nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus naung hehe. Disido di patupaho haluaon di hami. Asa hami pele Tuhan. Naing matuktong benget setia diho. Disude akan masa huadupi hami. Naing toktong hupatuduhon hami. Hatugun ni haporsyon nami. Parbui ni ngulu nami. Bitsan dilehon hotu hami ari-ari ni ngulon. Partikian natung matsayar gai. Ajari mahami. Lau patupa akan nadinggan. Patupa parbui ni haporsyon nami. Gabi para siroha. Gabi parholong. Marroha panguluhon. Ala ni hatam na badiyay. Homa toktong na manuturi. Jalan na menjagai hami saluhu na. Terlebih dia karuas ni huriam. Na dibagasan si taunon. Na mangadupi parukilon. Na mangadupi parsahiton na borat. O Tuhan, toktong paingok na sida. Laho mandapot tonho. Di bagasan haporsyaon na. Mangido tuho. Jalasi maruham. Patudu matuna sida dalan na duminggan. Patugu roha na sida. Parsiho to na sida diho. Jala ditikina. Jupangan dia sinorham. Dok dinggan ni basam. Dongani mahami saluhu na. Sudi hami na pungon. Pasu-pasu mahami. Marhita nakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangi yang hami tuho. Amin. Mari dia mahita. Laus tapasah ma piliatta. Dulce
Martangi yang mahita, ali di bata amana mina di Banua Gijang, hodo haroroan ni salu sileho-leho nading gando nasa ulibasa nama uliutus. Hupasat hami masiana niliho mitu hami pilen nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa ho parahasya kami pilenon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tongan huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-leho mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di Banua Gijang, say pinarbadi maguarmu, say rumah harajawmu, say sahot maulo menyuruham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuami sadarun hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togi utu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hidup